Hola, hoy te hablaremos sobre el gato caracal. El caracal es una especie de mamífero carnívoro de la familia Felidae. Es un felino de tamaño medio, entre los 60 y los 92 centímetros de largo, sin incluir la cola, que vive en las sabanas y semidesiertos de África y el oeste de Asia, desde Turquía al sur de Kazajistán y el noroeste de la India. Evita las zonas excesivas boscosas. No se conoce mucho sobre su biología, pero parece que prefiere moverse de noche, descansando durante el día, escondiéndose entre las rocas. El caracal se lo llaman en ocasiones lince africano, pero no está estrechamente emparentado con los linces. Parece estar más relacionado evolutivamente con el cerval, un pequeño y patilargo felino africano con el que cautivamente se puede cruzar, generando híbridos llamados caracales y cervacales. Sus características: al igual que los linces y el cerval, el caracal posee una aguda vista y oído muy afinados debido a sus largas orejas puntiagudas, rematadas por penachos de pelo negro. El propio nombre caracal proviene de la palabra turca karakukal, que significa orejas negras, que lo hacen un eficiente cazador nocturno. Su complexión es robusta, la cola es muy larga, menos de 30 centímetros, y el color del pelaje muy corto, varía entre rojizos y naranjados, sin manchas ni rayas de ningún tipo. En vientre es blanco. Es un felino que se caracteriza por su gran belleza, la cual se le otorga muy hermoso pelaje. Este animal caza y se alimenta de pequeños mamíferos como liebres, roedores, lamanes e incluso crías de antílopes. Pero sus presas preferidas, con diferencia, son las aves. Puede capturarlas incluso después de emprender el vuelo, gracias a su capacidad para realizarlas protosos saltos aproximadamente de 3 metros. En otras ocasiones ataca a las aves mientras arían, aunque lo hagan en la copia de los árboles. Pues el caracal trepa bastante bien. Al parecer, ni siquiera las águilas escapan de sus ataques. Estos animales son solitarios desde bebés, excepto en época reproductora. Tras una gestación de entre 69 y 81 días, las hembras paren de unos 6 crías, aunque habitualmente son 3. En cautividad vive 17 años, aunque a veces llegan a 19. Los caracales se domestican con facilidad, razón por la que su agilidad y velocidad han sido aprovechadas en distintas épocas en Egipto, Persia y en la India para la caza. El propio caracal se ha considerado también durante mucho tiempo como un valioso presa, razón por la cual ha sido cazador desde hace tiempos muy antiguos. En la actualidad, la especie está protegida en varias zonas de su área de distribución, aunque la especie en conjunto no se encuentra amenazada. Solo la superficie de Asia Central corre un auténtico peligro. Las extensas áreas de distribución de esta especie y su presencia en los disparates hábitats han originado su dispersión al menos 9 superficies locales: 2 caracal, algira, caracal damensis, caracal limpostosis, caracal lucanis, caracal nubica, caracal policillotis y por último caracal simochis. Espero que les haya gustado este video. Denle like, comenten y no se olviden de suscribirse.